important inna life, yuh know. Come on, baby. Please. Huh? Please. See deh under this one. Give mi money fi yuh. Come here now, baby. Why? Come here fi pull mi, man. All right. Yeah, deal with mi, son. Pull up back here. So yuh enjoy yuh time with mi? Shrat. What? True. It's no good though. Press perfume in it. Where yuh spray that? Perfume. Spray perfume? I'm sleep, baby. I'm sleep on daddy. Yuh waan sleep? I said I'm sleep. Mi nuh waan sleep. Mi nuh waan go inna yuh belly. Catch mi a likkle bit. Come on, man. Mi nuh. Right inna mi belly, mi waan yuh. No, no. She a talk bout likkle bit chat. She a talk. Eh? Mi nuh waan squish yuh out 'cause yuh likkle bit. Man's beauty, thank you. She a clap herself. So. Talk to mi now. Yeah, so, so, what mi a go seh again? Yuh nuh have nothing fi seh? What? Yuh nuh have nothing fi seh? So, what mi a go seh again? What mi a go seh? I don't know, tell mi. Yuh sure? I don't know. What yuh a go seh? What mi a go seh? What mi a go seh again? So, this smell nice though. Thank you. What kind of cologne yuh have on? It's the Phantom right there. Phantom of what? Remember dem seh nuh waan mi, yuh know. So mi nuh know what mi a do yah so, but anyway, we can, we can, we can, What we can do? No, put yuh clothes pon yuh. Tell mi this. Tell mi. Much time mi a go tell mi that? People just seh the food soft. The pigtail it was. So the pigtail it was calm more? Jah know, there's a worry part. Okay, laugh. Some can't laugh. Yuh just a laugh so like somebody give yuh a joke, like yuh just a laugh so. Yuh know? Afraid of mi side, don't ramp with mi, yuh know. Mi a ramp with yuh. So if mi do it back to yuh, mi nuh afraid of mi side, yuh don't know mi afraid of. Mi for that. No ramp with mi, yuh know. Nah, no joke, yuh know. Sure, ramp with mi for. Somebody have a bloodclaat. Don't do that. Yeah, pull up. Yo, easy now, my girl. Hush, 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 hush. Hush, don't do it, don't do that. Don't touch around. I don't want to stop ramp with mi now. Mi nah ramp with yuh. Yo, people, I want to that girl there. Eh? Stop ramp. Mi nuh touch yuh all now. All now, mi nuh touch yuh. Come on, man. Yo, stop rapping. Yuh nah stop, yuh know. Mi stop. Yuh nail a cut mi, my girl. Mi finger. Pon mi side. Feel mi fingernail. Feel it. Wait. Hold on. Wait. Feel mi fingernail. No, a when yuh. Oh, mi nail fi cut up, yuh side, mi nail dem buff. A when yuh do this. Just joke yourself. I joke, mi joke with mi finger. Come up on the bed. Yuh run too far. Stop. Mi start it again. Watch out. Mi nah do nothing. Babe, stop now. Mi stop. Wah yuh afraid of? What? Wah yuh afraid of? Tell mi wah yuh afraid of. Yuh cyaan know wah mi afraid of. Tell mi wah yuh afraid of. Mi nuh afraid of nothing. Mi nuh afraid of nothing. So why yuh a throw dem up then? Yeah. Alright, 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 alright. Mi nuh afraid of nothing. Team, why she love play so? What? Why she love play? Why mi love what? Why mi love play? Mi nuh waan keep her, so why mi love play? Come on, babe, let us play. Babe, stop rubbing, mi a go bite yuh, yuh know. A shower, mi a show dem shower. Alright. Alright. I know mi seh mi a go times two. Bite yuh, yuh see, man. Double shots. Leg off, I'm double. Yeah, keep it right there so. 'Cause yuh see if mi ever bite inna yuh skin, yuh whistle like peanut cat, yuh hear? Think about with dem deh. Yeah, with mi false teeth. Alright, done, done, done. False teeth. So lie down and relax mi structure. Yuh relax yuh structure, babe. Yo, mi seh, yuh see when problem a give way people, da girl yah deh at di front a di line. Look like problem child to yuh? Yeah. Oh. Yeah, problem. I get a problem. Yuh see mi? And Thank you, Betty Boo. Pick up yuhself. She gwaan deh so. B! Oh. Man, hey, mi nah ramp wid dem. Mi love my fatty. Pon di body. Mi love my fatty. Yuh nuh see yuh sick? Let mi go. Let mi go. Let mi go. Let mi go. Yuh know yuh sick? Mi fix it fi yuh. Bumbo, yuh slippers deh deh. Yuh know yuh sick? Yuh sick. Yeah. Come, man, and stop fuck around mi brains. Betty Boo, thank you, boo. Thank you, baby. Nuh seh yuh sick. 10,000 people. When I go to bed, I with di bloodclaat this. From mi and mi. Ask mi chat something. Ask dem nothing. Chat, wah yuh seh? Beat di skin. Mi chat. Get righty. Chat, wah wi seh? My family. Beat di skin. Dem seh lock off di light. Oh, okay, baby. Dem seh too much light. Too much light. Dem seh too many light. Turn off di light. Oh. Trouble. Dem seh lock off di light. Yeah. Dat nah go help yuh. Mi nuh know. Stop dat, mi nuh know what di your ass yah do. Stop dat. Wi a do mek sense. Something haffi do fi, yuh know, something feel like do fi pon yuh. Yeah. My dear. Look how di light lock off and dem cyaan see yuh. Look how mi just swallow yuh up. Who dem? A yuh dem cyaan see. Mi? A just a pink top alone. Yuh see mi, yuh see mi black. Go push up di door. Hmm? Go push up di door. Dem nah go see nothing. Mek dem nuh see nothing. Dem too much. Go push up di door and lock and turn off di light. Mi want dem see wah a gwaan. Go turn off di light and push up di door. Mi want dem see body inna pum pum. Dem nah go see. Dem nah go see dat? No. I'ma show dem bloodclaat dat. Come here, tek off yuh drawers. Tek off dis, 'cause yuh must see. Tek off dis now, man. Tek off what? Dis. Dis what? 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 Bumboclaat! Take! Sorry fi yuh, but mi sorry fi miself. Get up off a mi. Yuh think mi a poppy show? My girl, what kind of poppy show? Mi nuh want, yeah, get up fi poppy show weh yuh a talk bout. Like, you're crazy. Don't talk. Weh di baby oil weh yuh seh yuh a go buy and di rubbers? A foot scrub, mi seh, yeah, my girl. Wait deh, wait deh, wait deh. Wait deh. So now yuh tell mi wrong. Wait deh, wait. Ease up off mi. Listen now. Two reason why. Mi just a memba seh, as yuh look fi mi, yuh wet. Listen to mi now. Two reason why. Mi just a memba seh, yuh see, as yuh look fi mi. Jesus Christ of Nazareth. Listen to mi now, baby. Listen to mi, I seh warm to di something weh yuh a call and order last night. Since yuh like nuff, I like chat. Yo, stop ramp wid mi bumboclaat side now, man. Yuh like chat. Listen to mi. Wait deh. So mi can talk? Please, give mi a listen. Yeah. Yuh see, as mi a seh, mi did forgot seh, as yuh see mi, yuh pussy wet, so mi never need di baby oil. And yuh did a tell mi seh yuh want mi breed yuh. So mi never bother buy di ruffers. And then wid di candle dem. But di man seh, yeah, him a carry it come. Yeah, but when mi deh pon di road. The lies you would tell. Mi not even memba fi call him fi meet mi. Oh, God. Mi just up and down, my girl, a try get everything. Yuh understand mi? Big thing, we nuh boil good. Yeah, that girl, yeah, man. The food tastes nice, you know. But it's too much. It's nice. I'm gonna lie. The food nice, you know, but that's the salt. That's what you the salt? Mm-hmm. Pigtail, you want scald more. No, because mi salt. No, the one whole, one sun will work. Mm-hmm. My foot feel heavy by your back? No. You sure? Yeah, but yeah, fucking a cho. My girl, stop ramp wid mi badness now, man. Ramp wid the badness, oh. Yeah, joke mi side. Mi a tickle you. It's called tickling. Mi nuh want no, yeah, mi nuh want no tickle from you. Alright, so mi a go sleep, babe. I'm gonna sleep. You just doze off, so? I don't know. I'm gonna sleep. Mi know you don't want to sleep. So what's up? Yeah, I'm good. Good. How was your day? Just start get better. How you eat? My day just start get better. So your day did worse? Mm-hmm. Oh. 'Cause mi and you never deh inna di bed. Yeah, inna one bed, you know, so my day. So you don't want mi inna one bed? Yeah, fi better my day, yeah. So what we are doing at the bed? Anything weh big people do inna bed. Okay, let us cuddle. Okay, girl. We can see, but mi see it. Take off your marina. Take off your marina, mi want see your chest. Mi nuh want see it pon the live. Take off your marina, I will see what keep. Yeah, just say the word now, man. Yeah, take it off, let me see. Let me see that. Take it off, take it off. Mi nah take it off. You take it off. Take it off. Marina? Take it off. No. Take it off. No. Take off the thing from me now, my girl. Take it off. Go for this, let me see what I keep. Go, let me see that light. Mi can't see like that. So I keep it, baby. Sure look for me. But I'm just look. So mi can't look. So mi nuh want you look, babes. Take off the chain. Jesus Christ. Let me see. Turn around, let me see it. See it, baby. Mm-hmm. So, what it, oh, see here, yeah. A you that, you know? Me? Mm-hmm. You sorry for me? No, mi a tell you seh a you. Yo, who a disturb mi woman phone? I dark up the whole place, you know. Skin nice, see, babes? Mm-hmm. And soft. I must seh, weh dem call it deh now? What kind a scene dem call dem? A leather. Boom. Your chest feel, your chest boom, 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 boom. Cha, cha. Yuh nuh smell bad, though? Yuh mad? Yuh nuh smell too bad. Come and mix the Phantom with the Dulce. Oh, I done that here. I mix the Phantom with the Dulce. 12 grand. Almost 13K. 12 o'clock. Nothing we can sleep tonight, I got out. Yo, yuh can't, yuh can't, yo. Mi just seh, mm. Yuh know, I seh, mm, I seh, I seh, mm. Yuh seh, mm, I seh, mm. Team, unu power tap the live deh fi mi deh, please and thanks. Appreciate it, nice, man, my team, man. Yuh see it, appreciate it, nice, yeah. So no matter what yuh think, user, whole heap a love, yuh know. Chat, yuh want some more Future encounter? Team, we can beg unu some Future encounter in chat. Chat, we can ask unu fi some Future encounter. Jesus Christ, Kia, big up yuhself. Pass it. Kia, thank you. Team a seven a dem dat, yuh know. Kia, big up yuhself, yuh know. Yuh know, seh yuh nuh wine pine and ginger. My girl, mi tell yuh fi stop poppy short, mi. Nah, mi left it. Mi left it. Oh, pine and ginger nuh really poppy short? It's not no poppy show, my girl. Your next phone a ring. Well, I just ask if somebody a watch mi live, who nuh fi a watch mi live? Mi nuh know. Okay. Who nuh can walk on my phone and go and call, man? Okay. I just want know, yuh see what I'm saying? Turn off the lights. I'm looking forward to it. But mi seh one a mi phone dem a dead, yuh know. And the next one, well. Yo, pass that phone dem and put it pon airplane mode deh, please and thanks. Mi a put that phone yah pon airplane mode. Nobody can call it, man. Stop ramp wid mi, man. Airplane mode fi dem. Jaja, put that pon airplane mode fi mi deh. Cause all the phone dem just a ring non-stop, seh two phone dem. A wah so? In chat? A wah so? No peace? Hear deh? No, mi haffi go mek yuh block that number deh. Alright, don't block the number. Haffi go mek yuh block the purple. Whole heap a love, yuh know. That number deh haffi block. When I seh chat. My dear. My dear. My love. Pain, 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 pain. My dear. Yuh too much. Yo, we stop ramp wid mi side. Nah, ramp wid the side. Hear deh? Go put the phone. No, no, mi haffi go lock off the phone. Mi a lock off the phone. Carry the phone come give mi. Mi a lock off the phone, my girl. Pass this now, man. Ow! Airplane mode this now, man. Put in a password. Watch. What a lighter. Yuh gonna broke off mi fingernail? Man, to yuh. And di second time yuh come fi broke off mi fingernail, after mi a ride wid it so good fi mi do it. Yuh grab di phone like a earrings. Suppose mi did grab yuh phone from yuh. Hmm? It's not earrings. Yuh knuckles black, yuh know. Watch out. My girl a bleach, mi bleach in a way, think mi do. But tell yuh, yuh know, mi is not no natural brown, yuh know. So if yuh look fi one brown cool. Mi think seh yuh want brown cool, yeah. If yuh look fi one brown coolie, baby, yuh have a next guest coming. I think yuh was. No, sir. Di pickney dem might look like Shanta and Bar Bar. Dem a black. Bad. But black is beautiful, babes. More beautiful. But mi deh just too black. Oh, black. Alright, I know when yuh seh, yo. Alright, mi black enough to get di name Blacks. That mean yuh black and crusty. That's why. Ah! Dem eat yuh out a pickney day. Okay. Dem black, dem mi did black. Sufferation black? No. Sufferation black, a sufferation black, yuh know. Sufferation black. My girl, nothing no name sufferation. Move, but sufferation black is sufferation black. So mi name, sir? What name, sir? When yuh black till yuh suffer, yuh extra black, yuh know. Like it's a tie and dye. Yuh can shave out yuh arm. Yes, alone mi shave, man. Let mi see it. Mi nuh shave arm. Why? Yo, where yuh ramp wid mi arm for? Why? Mi crick up yuh seh finger. Let mi see where yuh seh yuh shave. My girl, stop follow mi up now. Let mi see. I just the front part yuh show mi the back. See it though. Ever clean. So mi can't see where yuh shave. Mi nuh shave nothing. Remember yuh seh mi nuh fi shave, mi fi come. Remember yuh screen record seh mi nuh fi shave, mi fi just come same way so. Yeah. That yuh seh. So if yuh seh pon yuh screen record seh mi fi just come same way so, weh di bloodclaat mi a shave? No, when yuh come link mi alone, mi mean. Yuh seh when mi come, mi fi shave, mi nuh shave arm, yuh know. Yeah, but when yuh come link mi. So like how mi show yuh weh shave, mi can see back weh shave? Mi nuh shave nothing. Oh, think yuh shave. No, mi nuh shave. T, mi think a see fi see. Yuh nuh show mi nothing. No, mi show yuh part a weh shave, so mi waan see back part. Yuh don't show mi nothing at all, I don't see one thing. If yuh brave enough, yuh draw down yuh clothes and draw down yuh pants and show mi. That's how mi can seh, wow. But it shave and I don't see nothing. The lies you tell. Can't, my girl, stop ramping. Yo, stop ramping mi now, man. It's pure lie yuh tell. Yeah. They don't show mi nothing. Team, power tap the live already. So, mi gwaan, yuh know, my peeps. Coffee, big up yuhself, yuh know. Good old calf calf and the things dem. Just feel like when mi deh a Panama. Panama nice, yuh know. Melina, big up, yuh know. How much more out dem more out there? Team, how much more live goal more out there? 13. Jesus Christ. So, and 37 more. Enough. Chat, we can get 30 more, 37 more future encounter. From 37 people? Exactly, 'cause we have 12,000 people here inna 12 o'clock. Team, we can get one future encounter, that's a please, whole lot inna 12 o'clock. That is it inna coffee. Thank you. Team, we a beg yuh some a dem. That girl. Yeah, and rough, sir. My girl, mi a man inna man work mi do, yuh know, weh yuh want mi have Katy Perry on? Blocks, yuh hand rough so. A blocks. That's why mi hand feel so. Mi hand dem a man weh do construction work and tire. Mi nuh see her neither. Yuh nah go see her 'cause di chat sub. Team, unu power tap di live yah deh, please and thanks. Team, how much more future we want? Dat girl, mi can beg two more a dem. Dat girl, big up, yuh know, Debbie, big up yuhself, yuh know. Philip, big up yuhself, yuh know, yuh okay? What fi di cup fi mi? Di water. Water yuh want in? Yes, salt. No, mi want just carry di cup and water inna it. Salt have mi away. My girl, don't ramp wid mi. Mi nuh want mi pressure raise pon mi. Sandy B, big up yuhself, yuh know. One more minute. Sandy B, whole heap a love, yuh know. Chat, how much more dat? Bumbo nah Jenny. Whole heap a love, yuh know, team. A 30 more a dem we want, mi da appreciate love it. Team, a something dem we want, mi da appreciate love it. Team, I want, like, 30 more. Team, we can get one future encounter, please and thanks. Send back Vybz Kartel internet go gi him, please. Send somebody pan. It is crazy. What? Chat, we want one Universal buss a kiss. Come kiss me, baby. Go need a universe. We need a uni, okay. We need a universal kiss. I'm gonna go fi something fi yuh. Where's something deh? Where? It out the sun. Juice or water? Water, mi want. Thank you. Salt, we want a universal kiss. No universe, no kiss, no universe. No universe, no kiss. No universe. I turn about the light kinda too dark. The gyal dem can't see me. No universe, no kiss. So the gyal want see the kiss at 11. 11,000. 11,000. Four. Going to recharge, I need to. Then yuh wicked heart Buffy, she go poop to bloodclaat. Then yuh Buffy, she's going to recharge. She need tongue. Murder. Yes, gwaan go recharge. Gwaan. We want a universe. No universe, no kiss. Buffy, gwaan, mi gyal. Whether Buffy with the B or Buffy with the D, gwaan. Mi have a headache, yuh see? Seh chat. At 11, what, 11, 11, 11, 11, at 12, woy, woy, and here, woy, woy. 11,000 people inna night. And some a dem people don't have no bed. How was your food? I fell asleep. It was okay. It was okay. You know, I just a pigtail coulda scald off more. It just kinda salt for me 'cause mi have pressure, but it was okay. The rice was nice. It was okay. Out a 10, out a 10, mi give him a 9. Yeah, mi give him a 9. For the first time, mi give him a 9. 9 can do 9. 'Cause the salt nah go do with nothing. Mi give him a 9. Salt, it kinda real and truly salt. So you can get a 9, but wah? You can't get a 10 out of 10. 9. No, 10 out of 10, 9. So she a go do with chat? Boom, boom. Team. Sleep, mi a go sleep pon yuh, yuh know, my girl. Yuh nuh sleep pon mi. Sleep, yuh mek mi sleep pon yuh. Nuh bodda sleep, 'cause yuh know yuh nah sleep. No, lady, we're not doing that. Good girl, thank you. Julian, big up yuhself. Yuh know yuh not doing no sleeping, so mi nuh know weh yuh. Mi nah do dat. Yuh not doing dat. So weh yuh wake mi up for? Mi a wake yuh up, mi nuh touch yuh all now. Memba mi nuh touch yuh. A problem when I sleep up on her face. Guys, guys. All yuh breast dem feel scrumptious inna mi face. Yuh know, mi just waan turn round and kiss di nipple dem. Yuh not doing nothing, so shut up. Mama see di nipple dem. Mi nah tek out nothing, 'cause yuh not doing nothing. Tek dem out if yuh name Akeem. I dare yuh. Can't mek unu see my girl nipple dem. Yeah. Tek dem out if yuh name weh yuh name. Yuh have to tek dem out yet? Oh, mi tek dem out. Stiffy, man. Yeah. Jesus Christ! Ease up for mi now. Jesus Christ! Chat! A so dem a look pon mi. Like, I got you. I got you. A so dem flick out pon mi. I got you. I got you. Bumboclaat! Nobody nuh love yuh like I do. Jesus Christ. Yuh understand, if mi was yuh, mi woulda bad mind mi too. Bad mind for what exactly? So weh yuh hand inna yuh front a lock it up for? Mi hand nuh inna mi front. Yuh afraid yuh squirt up di place? Easy nuh, man. Yuh can tek off di bung off a di pipe, man. Yuh nah tek off no bung off a no pipe. Stop dat. Leave dem argument deh alone. Hear her, hear her. Just, mi foot dem a feel, 'cause mi have mi hand yah so. Kinda bloodclaat. Move mi hand yah. Team, a 14 more a dem, yuh know. Team, mi can beg unu 14 more a dem, please. Mek mi move mi. Mi nuh waan yuh move. Hey, team. Mi can beg yuh 14 more a dem. Oh, laugh. Yuh can't sleep good, pussy, mek mi doze off. Be honest. Mi and yuh deh right yah so. Mi nah ask yuh pon di live. Yuh can't lend mi $20,000. But ask mi, I still fi ask yuh. Nah, man, mute it. Team, yuh see seh dat girl yah one likkle shy shy girl. Yuh see how she full a talk pon di phone? Alright, mute it back, mi ask yuh. 'Cause yuh know she waan ask mi something. Mute it back, mi ask, mute it back, mi ask yuh, mi ask yuh. I talk about shy shy and shy shy. And mi seh mi waan ask yuh, read mi bloodclaat lip. Just look, just cover yuh mouth so dem nah seh nothing. Yuh see? Yeah, well, it is. Mute it back. Watch yah now, babes. Look yah now, man. Just do this. Just do this. And talk. Dem can't see nothing weh yuh a seh. Mi a mute it now. Chat, power tap di live, brother. Oh, baby, and it's stuck like that. Sure. Kathy, big up yuhself, yuh know. Woy! My girl, yuh a rub mi down, so yuh a go turn mi on. Mi must be horny. Kathy, big up yuhself, yuh know. Mi feel di body. My girl, I waan tell. Yuh a drop mi ting like a wedgie yuh waan gi man seh yuh. Yo, yuh a turn mi on. Mi a turn yuh on. Yeah. Mi a turn yuh on. Yeah, so stop rubbing. Mi a turn yuh on. No body yuh down pon di bloodclaat live here. Mi a go body down pon live. Yo. What? Stop turn mi on, my girl. Mi waan see when yuh turn on, what yuh a go do? Mi go fuck yuh pon di live. You're not doing nothing, so leggo fi mi hand. Watch out, yuh soon know. Yo, stop ramp wid mi now. Mi nah ramp wid yuh, mi look like somebody weh a ramp. Mi drink and mi eat and mi belly full, mi waan. Ah! Get a back, mi soon, mi soon, mi soon, mi come get wood. Yuh come give mi wood? Yeah. Yeah, sorry. Sorry, sorry for my wood. Please, mi a come give yuh. But di girl deh wid di universe, so wi a wait pon. Leggo fi mi hand, leggo fi mi hand, mi waan rub yuh down. Woy. Sure. Hot. Oh. This. Wi have it, yuh know. It hot? Yes. So what mi fi do? Don't do it. There's people that watch me. No man know. I swear to God. And then, Jesus Christ. What a piece of, so di fact yuh wicked too. Set mi bloodclaat up, yuh. Yuh know. Do what? Yeah, joke a smoke kind of man, bro. Come bust out yuh slippers fi yuh. Bust out my slip. Sure. Yuh just a tremble, so yuh a go bust out slippers. Yuh a tremble like dog. Bust out my slippers. Watch out! Oh, oh, sorry, sorry. Forgot seh pon a live video, yuh know, baby. Fi do what? Watch out! Mi arm, come off of mi ear. Come off of mi bloodclaat ear. Weh yuh left from mi, so I reach up, mi move. What? No, mi just a fix yuh ear. Oh. Can't fix yuh ear. Babe, leggo fi mi ear. Dem tek mi fi mascot. Weh yuh leave from mi as I reach deh, so yuh reach deh so far? 'Cause yuh position. Fi do what? To the camera. Oh. Just that's it. Yuh ear deh look good, so, yuh know, honestly. And what else? And so. Kinda true, mi a mascot. Mi is a bloodclaat mascot, yuh know. Mi is a mascot. Fi mi head look so, mi and go so. Mi is a mascot. So yuh a go tell Tell who? Yuh pickney dem seh yuh a come from weh yuh ear look so. Mi gone, mi nuh come at mi ear. After we nuh do nothing. Rub mi, a weh di bloodclaat this? Yuh watch yuh back. Watch yuh. So dem seh yuh have big back. Yuh back nuh big, Bills. Yuh have regular size back. Mi back big. No, yuh have regular size. It's one thing, it's smooth. Yuh back smooth fi true. Scratch mi back fi mi, baby. Yeah, scratch it fi yuh, Bills. Mi seh yuh have big rough. Yuh see, mi nuh haffi use all mi fingernail dem scratch yuh back. Eh? Eh? What you doing? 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 Murder! Chat, mi a come fi di live go. Mi waan go lie down. How much more? Yeah, mi a sleep here. Eh? No. Alright, babes, I gotta lock off the live and go sleep, eh? Mm-mm. I gotta lock off the live and go home. We a go sleep. Mi ain't a sleep, mi a go home. Mi a go see who a carry home. Mi a see who a go lift up. We nah sleep. And mi and yuh know this. So, don't bother. Oh my God, no. We a lock off the live and go home. Yuh nah sleep. Alright then. And if yuh life did depend pon it, yuh couldn't do that. Yuh afraid more than mi. Who nuh afraid of? Mi nuh know. But we have woman, probably have woman. And I do this with yuh? Yeah. A so fear-hearted and strong. Mm-hmm. Eh? Mm-hmm. Mind, if mi did have a woman, only way she coulda stay so and watch this with her strong heart if her name start with J. Mm-hmm. Is it? But mi and yuh know yuh nah sleep yah, so mi and yuh know yuh a go home. So when yuh tell mi bout nuh sleep, like yuh tell mi fi mash. Yuh waan go home, just, alright, we a go home then. We a go home. We a go home, chat. Yuh see what mi a seh? We a go home. No, we a go home. Cause yuh nice. Mi know. Somebody seh no, him nah stay nothing, nuh follow him up. Chat, yuh nuh believe her? Mm-hmm. Can't bother with her. Mm-hmm. Team, watch out now. A pure lie, nuh follow him up. Mi a go home. Put on yuh shirt, mi ready. You ready? Mm-hmm. Alright, mi ready then. End the live then. Mm-hmm. End the live. Anything weh yuh waan do. End the live. If yuh enter your live, a yuh end the live. So end the live. A your people dem. Now yuh seh yuh ready? Mm. What time yuh plan fi end the live? Now at 3:30, now at 12:34. Mi a tell yuh fi end the live. Mi a end the live 1 o'clock. So yuh seh if yuh waan go home, just mek mi know. Mi nah spoil the moment, chat, nuh mek him set mi up. We end the live 1 o'clock. It's a problem, man. Mm-hmm. Tell the people dem what time yuh end the live. People dem seh Rose, we nuh ready. We can troops. Rose afraid. Afraid of what? Afraid people. Mm-hmm. Rose can't trick we. Afraid. Afraid of what? Mario, big up yourself. I'm afraid of. Yeah, ask mi weh yuh afraid of. Are you afraid of me? Are you afraid? Afraid of what? Tell me. Mm-hmm. I'm afraid of. Are you afraid? I'm afraid of. Mi got L already, yuh know. Huh? How was L? Good. I like that. Be afraid and I'm glad you know. Afraid of what exactly? So I want to. Nothing. I'm afraid of. Chat, when I say she fi sleep over. I keep mek yuh sleep over. Chat, tell mi what she a seh now. Yeah, mek yuh sleep over. Yeah, yuh sleep over. Yeah, I'm gonna sleep. I wanna sleep with you, baby. Yeah, mek yuh sleep over. Mm-hmm. Mm. You sure? Yeah. Seh Bible. Whoa, God! Hey! Hey! Up, up. Wow. What? Hmm? Oh, I'm to that girl. No, yuh seh sleep over, mi seh, seh Bible. Mi nuh haffi seh Bible. Yes, seh Bible. Mi can't seh that because the determination nuh deh pon mi, my girl. Okay. A problem, yuh know. Mm-hmm. Catch trouble, yuh know that though, people. Trouble. Seh Bible. Mm-hmm. We sleep now. Mi a sleep tonight, seh Bible. We a sleep inna clothes. Seh Bible. Yuh cyaan sleep wid mi and sleep inna clothes, babe. Seh Bible. Mi nuh sleep inna clothes. So if yuh a sleep wid mi, yuh haffi sleep naked. Yeah, so we a go sleep together. Just seh Bible. Seh yeah, Bible. Bible. Never seh no Bible. Never seh no Bible. God a go beat yuh, likkle bwoy. Mi nuh know why yuh want mi seh Bible, ah. Mi nuh know yuh cyaan, a nuh like seh yuh cyaan do it. Yuh cyaan do it. Mi cyaan do anything. Yuh cyaan do it. Yuh cyaan do it. Chat, yuh see dat girl yah? A one big chatty mouth, yuh see wah mi a seh? Mi nah pay her no mind. Yuh cyaan do it. 'Cause mi and her know seh she cannot Mi seh, stay out alright. Unless a party she go. Yuh see wah mi a seh? Yuh live a mi yard. We must live a mi, yeah, we a sleep tonight, seh Bible. Mi nuh haffi do nothing, yuh know. A yuh a seh so, a nuh mi a seh so, babes. So how mi fi seh Bible pon your oath? Alright, so mi and yuh a sleep tonight, right? How mi fi seh Bible pon your oath? Mi and yuh a sleep tonight, right? Yuh waan sleep wid mi? Mm-hmm. Alright, we decide it after the live. Yuh deh. We cyaan decide it after the live? No, we haffi decide it pon the live. No, mi nah decide it pon the live. Well, chat. We cyaan decide it after the live? No. Why? So yuh a shake so? Shake how? Calm down, baby. Mi calm. You're shaking. Cyaan do anything. Look pon mi and tell mi seh yuh can do anything, 'cause yuh don't frost. Mi cyaan do anything. Yuh cyaan do anything. Mi ain't know. What? Not long I raise next my structure, yeah. Memba nuh mi a di owner yet, yuh know. Memba nuh mi a di owner yet, yuh hear? And mi a di owner. Who a di owner? Mi. No must mi own mi. My girl, mi have more authority over yuh. Mi seh yuh nuh have no authority, mi seh. But a nuh yuh a di owner. Mi and yuh a sleep tonight and seh Bible if yuh a go do it. And a nuh mi a di owner. Stop, stop, stop pass da word deh. Seh Bible, yes. Why mi da seh something weh yuh a mek a oath pon? Mi cyaan mek a oath offa your sentence. That mean seh yuh nah do it. I can't make a oath off your sentence, baby. You know that, right? Jah know, team. Lady a stuck mi. Mi nah stuck yuh. Lady want mi mek a oath offa her own sentence. 'Cause yuh nah do shit, yuh just a chat. Yuh nah do nothing. Tired, she tired and waan sleep. Mi nuh waan sleep. Yuh nah do nothing. You're not doing shit. Yuh just a chat. Yuh just love chat. Yuh a capper. Yuh a capper? Mm-hmm. Yuh a trouble, yuh hear? Memba, mi a nuh di owner. Yuh a capper. And yuh nah mek di landlord. He's a capper. 'Cause memba seh mi cyaan fight, yuh nah mek di landlord come fi mi, yuh hear? Alright, babe. Babe, stop it now, man. He's a capper. Of course mi can do that. Okay, mi nah look pon yuh. Of course, yuh a capper. Christ. With what? Bro, just know mi a pray. What? Soon tell him. Yuh too lie. Talk weh mi lie wid. Yuh lie bad. Talk weh mi lie wid, weh mi Mi seh we a sleep yah tonight, a dat mi seh. So weh di lie deh weh mi tell yuh now? I seh yes, we a sleep yah. Yuh swear seh yuh a go sleep wid mi, dat ever seh yuh swear pon Bible. But mi cyaan seh weh yuh a seh, my baby. Oh, okay. Babe, mi fraid fi yuh, mi nuh want yuh sleep yah so. Mi know. 'Cause a same way weh mi, how mi lef yuh, a so mi waan come pick yuh up back down a Seaview, alright? So, sure. So, okay. Mi a go do my, yuh couldn't buy di A before yuh buy di R, but as mi a seh, big up yuhself, yuh know, thank you. But mi a seh dis to yuh. It's di same way like how mi drop yuh off back. Mi nah listen to yuh. And I come fi Alright, just go and do weh yuh do. Mi don't want to hear. A same way mi a let yuh off back. I don't want to hear no. This is not your. Yuh nah mek di landlord come fi mi. You know mi nuh live illusion life. Mi a tell yuh seh. Mi nuh live delusion life and mi nuh delulu, yuh know. Mi a seh yuh nah mek di landlord come fi mi and yuh, yuh hear? Mi nuh live delusional life and mi nuh delulu. Not even a listen to yuh. Yuh memba seh mi cyaan fight though. Mi nuh have no bad man friend or no bad man family fi defend mi. Mi seh. Mi just a ask yuh, Francis, big up yuhself, yuh know, Purple. Thank you. Whole heap a love, yuh know. Though, baby. Answer mi, though. A problem, yuh know, mi nah pay, man. Team, we a end di live 12:45 inna another 3 minutes. She good, man, a fresh, she fresh, and a move like seh. Frost? Yeah, yuh frost. End di live now, mi ready. You ready? Boy, yuh a think bout. All right, later, people. Yeah, end it now, mi ready.